Música, por favor. Vamos va. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. Aí va. A Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira, descalciña pola area, parece unha rianxeira. Descalciña por la area, parece unha rianxeira. María del Monte. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, rianxeira, que te vas a marear. Repetimos. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, rianxeira, que te vas a marear. Última. A Virxe de Guadalupe cando va para Rianxo. A Virxe de Guadalupe cando va para Rianxo, a barquiña que la leva era de Pau del Arancho. A barquiña que la lleva era de Pau del Arancho. María del Monte. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. Veña penúltima. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. Veña última. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. María del Monte, chimpún. Bueno, no te podemos pagar en dinero todo lo que has hecho hoy. No, ni quiero que me lo paguen en vino, ¿eh? No, ni en vino. No, solamente podemos abrir el corazón así, así, para que te quede siempre dentro de nuestro corazón. Mira, porque eres maravillosa, en la vida hay cosas que solo se hacen por amor. Ya, ya. Lo del vino ha sido una de ellas. Seguro, seguro. Esto otra. Pero No, sabéis que siempre, siempre, os siempre. tengo aquí. Eso es cierto, eso es bien cierto. Ahí viene con su afección de garganta, que lo sabemos, que hoy hizo un esfuerzo grande. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vayas, Rianxeira, que te vas a marear. Oye, ese gusto, ¿eh? Ya le he cogido yo Ya el le gustillo. cogimos el gustillo. El otro esta noche cuando me acueste yo, ondiñas veñen. Tú ya sabes que cuando quieres esta es tu casa.